Cakep-cakep gini kata tuyul. Ketik satu yang pengen dengerin ketik dua yang pengen dengerin nanya. Pasti banyak yang mau ketik satu. Aku udah siap banget nih kalau kalian mau aku denger aku udah siap banget nih. Cakep-cakep gini kata tuyul. Ketik satu yang pengen dengerin ketik dua yang pengen dengerin nanya. Pasti banyak yang mau ketik satu. Aku udah siap banget nih kalau kalian mau aku denger aku udah siap banget nih. Cakep-cakep gini kata tuyul. Ketik satu yang pengen dengerin ketik dua yang pengen dengerin nanya. Pasti banyak yang mau ketik satu. Aku udah siap banget nih kalau kalian mau aku denger aku udah siap banget nih. Kok banyak yang dua sih? Kok banyak yang dua? Tapi yang satu lebih lucu. Yang satu lebih lucu. Oi! Ini adalah fanservice